Ɲiŋ kalamutandoo, a keta miŋ kamma wo le duŋ, moo nankamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye kuuraŋo ɲiŋ soto, i ka miŋ kumandi COVID-19. Moo doo miŋ ye a loŋ ko a faata, i ye a fo ko miŋ ɲiŋ kuuraŋo duŋ ye ate faa, miŋ ye a loŋ ko sansaaŋ a faata, aniŋ moo nankamoo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i ye wolu muta kaŋ moolu kono minnu ye a loŋ ko wo le be i bulu saayiŋ teŋ. Modou Njie, ate lemu Director of Health Promotion ti, ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka jatekendeyaa kuwolu jiibee. A ye lankenema kaŋ moolu ye kibaaroo le miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ moolu la minnu ye a loŋ ko wo le ye kuuraŋo soto sansaaŋ, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko maaboori i bulu. A ko fondinkee doo miŋ ye a loŋ ko sanji 17 ate be wo le to, miŋ ye a loŋ ko Bangladesh diŋo le faŋo mu. A tambita bankoolu doolu la minnu ka muta ko Thailand, Ethiopia, Malawi. A muruta koteke Ethiopia bankoo kaŋ, daa miŋ ye a loŋ ko a muruta naŋ ka naa niŋ Mali la. A futa Senegal bankoo kaŋ March karoo tili 11 la, daa miŋ ye a loŋ ko tili 3 a ye wo le ke jee, aduŋ a tambita naŋ i la airport la, a futata Gambia jaŋ duŋ March karoo tili 14 la, 2020 saŋo la. Kabiriŋ i ye a jika duŋ airport la, moto fula wo le taata a benduŋ naŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye a samba nuŋ a la sabatulaa to miŋ mu Bundung Markas ti. I ko de, i ye a la kibaari foloo futandi daamiŋ to wo lemu Bundung Maternal Hospital, daa miŋ ye a loŋ ko de, i ko kabiriŋ i ye a jiibee nuŋ, i ko a ye kuuraŋo doo soto nuŋ, i be a sawundi kaŋ ka a samba Edward Francis Small Teaching Hospital Banjul saatee kono, a faata siloo ɲiŋ kaŋ janniŋ i ka futa. I naata a furee duŋ cika ka a samba MRC bundaa la. Wo duŋ keta March karoo tili 21 le ti. I naata ka a je ko ɲiŋ fondinkee miŋ ye a faa wo lemu ɲiŋ kuuraŋo ti i ka miŋ coronavirus, aniŋ wo kumakaŋo finta naŋ March karoo tili 2 la. Director Njie, a tambita ɲaata fanaŋ ka diyaamu moolu ye laariŋ ɲaadii le, moolu la minnu ye a loŋ ko wo le ye a soto aniŋ minnu ye a loŋ ko i marala i bulu saayiŋ saayiŋ teŋ. A ko niŋ i ye a jiibee moo 131, wo le marala i bulu saayiŋ saayiŋ teŋ, i ye minnu jamfandi moolu la, aniŋ moo 310, a bee niŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, i sobita miŋ na wo le mu wo le ti, aniŋ moo doo miŋ ye a loŋ ko wo le i ka miŋ kumandi cumulative, wo le moo 13, moo doo miŋ ye a loŋ ko wo le i ye kumandi saayiŋ saayiŋ, wo le moo 66, puru ka wolu fanaŋ jiibee. A ko moo fula, i ye a sabatindi ko wo le ye a soto le, moo kiliŋo duŋ wo faata le, aniŋ moo nankamoo miŋ ye a loŋ ko sila i ye wolu jiibee le ko wolu maŋ a soto, wo le moo 18. Ministry bundaa miŋ ye a loŋ wo le ka jatekendeyaa kuwolu jiibee, i ye miŋ haamendi wo le nuŋ, i be moolu fanaŋ sabatindi dulaa kiliŋ, wo le nuŋ dookuulaalu ti, minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ furee nuŋ mayi buloo la fanaŋ. Ka bo naŋ Mister Njie bulu, a ko duŋ i ye simfaɲaa landi puru ka ɲiŋ Bundung Markas bundaa faŋ ka a tawuŋ foloo, fo waati kontoo kono.